Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari ersikap kita guna bengketi kebaktian Mingguta i bas wari si sendah. Sope si sipuji lebe Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 294, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Meriahlah ukurta, rekam penampa, ersikaplah dalinta i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, lalap-lalaplah kita, ersikaplah inganna bas ukurta. Lit si meluk-eluk, si pesikaplah, ukur si ngeduk-ngeduk, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia, labailah kalak kerina nembah man bana. Si alo-alo ia, lalap-lalaplah kita, ersikaplah inganna bas ukurta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas mbenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas grup jemaat. Lit piga-piga ipenekanken kami, si pemena, i bas tanggal 26 Desember 2021, lit kari ilakoken peridin anak kitik, enda kari banci sidaptarken ku pertua ras diaken sektorta masing-masing. E maka si peduaken, kerna penginget pengumpulen program tahun 2022 ras evaluasi program tahun 2021, ihimbau seksi kategorial, panitia pembangunen ras perijinen, pengurus PJJ, erbahan program ras anggaran, bage pe evaluasi program ras iserahken ku sekretariat. Enda momo man banta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulia, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent enda e me nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Perpulungen asa bancina ipindoken tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 2. Ipuji kami Dibata si mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami, segelah celus bas percuban. Sangap kalak si nalem bandu e, ketentuan ras kesenangen pe. Sangap kalak si nalem bandu e, ketentuan ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laguta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kal kalak si nalem bandu e, ketentuan ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si nalem bandu e, ketentuan ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio. Rendelah guna Dibata, pujilah gelarNa, Ia kap Tuhan, pesikap dalan man baNa, si njadiken embun man geretana. Tuhan kap gelarNa, ersuraklah i adep-adepenNa. Masmur 68 ayat 5. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat si pemena ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Beling ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah bandu, perpulungen, kundul kam. Pujin man Dibata si timai manusia. Jesaya 9 ayat 2 seh 7. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas mara. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas mara. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen geluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi kami reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap mpeguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si nggeluh, ulangi kami, Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami megati la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. Tuhan, ngaku kami megati itulelken kami padan ras kebujurenNdu. Jenari ikutken kami pengajuk doni enda, Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng, mulai. Amin. Mari sisehken pingko-pingkota man Dibata alu rende i bas Kitab Ende-enden 238 ayat si pemena ras si peduaken. Ikawalindu min sangana tundu, la suang gege adi bandu bade. Kessa ras daging, ikut pe ras benih. Tepang Dibata, pinangesken kami. E maka Kamlah tetap si kawali. La daging putih, ras medak pepagi. Perpulungen asa bancina, mari radu ras kita tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatndu. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, uji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka mari sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 323, ayat si pemena ras peduaken. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Tadingken si jahat, ola ngindo dosa, ukurndu meciho, la ercinengga, pake kebenaren, nggeluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Perpulungen kundul kam. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Maleaki 3 ayat 1 seh 4, enda kari sibacaken alu responsoria. Benaken kami ayat si pemena, ilanjutken perpulungen ayat si peduaken, bage pe seterusna. Tuhan si Mada Kuasa erjabap nina, "Kusuruh persuruhenKu nikapken dalan man bangKu." Kenca bage Tuhan si idaramindu e rempet reh ku rumahna. PersuruhenKu si tedeh atendu ngidahsa e nandangi reh me, janah imomokenna perpadanenKu. Tetap isap ngasup i bas banci tahan tupung ia tegah pagi, sabap bali kap ia sabun cuci, bali ras api si pakeken pembersih. Reh ia ngukum, bali ras kalak tukang ngelebur pirak lako mbersihkenca. Bagi tukang mbersihken emas ras pirak, bage me persuruhen Tuhan e mbersihken imam-imam, gelah alu bage ibabana persembahen si payo man Tuhan. Kenca bage maka persembahen si iba kalak Juda ras i Jerusalem kempak. Tuhan, Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji kami Kam i bas kesempaten-kesempaten si iberekenNdu denga bas kami, man kami i bas doni enda. Enda pe Bapa, banci kami ras-ras beribadah, baik i bas gereja enda, baik i bas rumah kami nari masing-masing, bas ingan kami sekalak-sekalak. Malem ate kami, Bapa, sebab banci denga ka kami ndengkehken kataNdu dingen ndatken pasu-pasuNdu. E maka Bapa, jaga pusuh peraten kami, bere KesahNdu si Badia si ngkuasaisa, bahan Tuhan maka banci badia ibadah si ilakoken kami i bas kerina ingan, kerina kami anak-anakNdu ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bapa si ni Surga, bage ka pe ate kami ngaloken kataNdu. I bas si e pe Bapa, pasu-pasu kami ngerana Kam. Bereken man kami pengajarenNdu. Bereken man kami pedah-pedahNdu. Bereken man kami pasu-pasuNdu. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Lukas. Lukas pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Iogeken kami bagin Pustaka Si Badia si jadi bahan renungenta, dahin Johanes Peridiken. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerentah Roma. Tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea. Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakonitis. Lisanius jadi raja i Abilene, janah Amas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes anak Sakaria i bas taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah baluren Lau Jordan, iberitakenna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh mesawang nari, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari." Terjeng jenda kata enda, Syalom man banta kerina. Syalom man bandu kam kerina perpulungen kami si beribadah i bas rumah nari. Terpuji gelar Tuhan, banci ka kita seh ku bas Minggu Advent si peduaken i bas wari enda. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas Minggu Advent si pemena ngerana kita je uga banci kita nggeluh i bas kesempaten si ibereken Dibata dengan menambahkan apa yang kurang i bas kegeluhenta, guna persiapenta, persikapenta i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus. E maka, seh ka kita ku bas Minggu Advent si peduaken enda, i bas enggo sitambahken kai si kurang bas kita, e maka gundari lit kata man banta, pesikap dingen pepinter dalan man Tuhan. Pesikap e ertina lit si ceda, lit si ceda. Pepinter tentu e ka pe ertina lit si mbengkuk, lit si tidak lurus, lit si tidak lurus. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, pesikap dingen pepinter dalan Tuhan, e ka me si jadi tema man banta i bas minggu si sendah. I bas bagin terakhir kitab Lukas si jadi bahanta bas ayat 6, maka i je Lukas ngutip kai si ikataken Nabi Jesaya, maka nina, "Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari." Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna bas Dibata nari. E berarti termasuk kerina pagi kita, aku, kam, ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda banci sidah adi ikataken kerina pagi manusia ngidah, atau pe banci siterjemahken ka ku bas kegeluhenta, kerina kalak, kerina manusia nggejapken keselamaten, ngaloken keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Ma amin ninta. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda janji Dibata, enda janji Dibata, e maka bas janji Dibata, uga maka banci janji Dibata e jadi bas kegeluhenta. La banci lang lit kerjasama bas kita nari. Ada respon dari kita. Ada respon dari kita. E maka, i bas Minggu Advent si peduaken enda, kai respon i bas kita nari, i bas janji Dibata, nina Dibata, "Selamat kam. Gejapkenndu, ialokenndu, inanamindu keselamaten si isikapken Dibata man bandu." Bage nina Dibata. E maka bas si e, i bas iidahndu, ialokenndu, inanamindu keselamaten si rehna i bas Dibata nari ndai, e maka lit sada syarat si ibereken Dibata, lit sada syarat si ibereken Dibata, pesikap dage, pepinter dage. Gelah banci keselamaten e ialoken dingen ialamindu dingen inanamindu bas kegeluhenndu. Ban dalanna. Ban dalanna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kai dalanna? Maka nina ndai Nabi, nina ndai Johanes ndai, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari." Isiari Johanes baluren Lau Jordan, e maka ermomo ia, ngerana ia man setiap jelma si jumpaina, "Jeralah." Adi sibayangken kapndu Johanes enda lit i bas jaman si genduari, lit bas jaman si genduari. Erdalan-dalan ia, dahina rumahta, dahina rumahta. E maka pas dahina rumahta ndai, seh ia bas rumahta e mis katakenna, "Jeralah kam," nina. "Bertobatlah," nina. Gua angkapndu pusuhta, gua gelar, gua suasana hatita ketika ada orang yang dengan serta-merta ngataken man banta, "Jeralah kam," nina. Gua akapndu kira-kira, Bapa Odil. Reh ia ku rumahndu, sangana kam ntah erkai je, rehna, "Jeralah kam," nina, gua nge akapndu sora pusuhndu e, gua me hatindu e. Nterem kalak secara umum, adi bage ban, "Jeralah kam," nina, lo ia jera. Merawa ia me kin. "Kam jera," nina, me kin, "Kam jera," nina. Ege anak Bandung lo lit bage mungkin, anak Bandung lo lit bage, ertina jera kam na siap bos. Nina bage nge anak Bandung bage gini. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda me si lit i je engkai maka megati bagi kataken kami ndai, adi bertobatlah, jeralah, sebab enda ngataken man banta bagenda. Jeralah kam ningen berarti ada lit si la pas bas dirinta. Adi reh kata jera man banta, adi reh kata bertobatlah ning kalak, berarti lit si la pas bas kita. Secara umum manusia la kap na pas adi ikataken lit si la pas bas ia. La kap na pas adi ikataken lit si la pas bas ia. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus enda ngidah maka i bas mpesikap dalan man Tuhan ndai, guna banci kita ngaloken keselamaten ndai, maka nina Kata Dibata man banta sendah, "Jeralah, jeralah." Sebab yang pasti, tidak ada keselamatan tanpa pertobatan. Tagangi, tagangi nteguh e. Tidak ada keselamatan tanpa pertobatan. Ola kari ersura-sura kita kerina ku surga, tapi siusur-usur ka perlagu langkahta bas doni enda. Kata Dibata si seh man banta bas wari enda ngatakenca man banta, jaminen e 100%, tidak ada keselamatan tanpa pertobatan. Dage, adi kita setuju, adi malem ateta kai nina Kata Dibata ndai kerina pagi manusia ngidah keselamaten, e maka gelah kuidah keselamaten e, aku bertobat. Aku bertobat. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus. Engkai maka pertobaten e jadi sada hal si utama? Sebab erkite-kiteken manusia lit i teruh kuasa dosa, lit i teruh kuasa dosa. E maka dosa enda em si erbahanca melala si ceda ndai, em si erbahanca melala si jadi la pinter ndai. Adi sigargari bas kegeluhen, dosa banci erbahanca pusuh orang tua hancur perban perkelako anak-anak. Banci dosa si erbahanca pusuh peraten pernanden Moria, sedak akapna erkiteken perlagu langkah perbapan. Erkiteken dosa banci ceda hubungen keluarga. Erkiteken dosa banci ceda hubungen suami istri. Erkiteken dosa ndai, banci kai pe banna ceda, banci kai pe banna ceda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kecedan-kecedan si sikapken Dibata ndai, si bahan dosa ndai, em min jadi perukurenta, em min jadi sada perenungenta. Maka kepeken, engkai maka la aku meriah kal ras si dah? Erkiteken dosa si ngajari bas aku. Engkai maka rusur kal ateku nembeh si anu? Erkiteken dosa. Erkiteken dosa. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, maka nina kata si dehe, "Jeralah." Jeralah, i bas kata jeralah enda. Adi kataken jera, pertobaten, pertobaten enda megati kal si babai bas kegeluhenta dengan erti si sederhana, si sederhana, kai ninta, pertobatan itu adalah perubahan tingkah laku. Pertobatan itulah perubahan tingkah laku. Adi nai ia rusur mbaca tafsir mimpi, tafsir mimpi, erek-erek nina kami arah kuta kami ah, adi Bandung enda lo lit erek-erek mekin. Bandung enda lo lit erek-erek. Adi rusur ia mbaca tafsir mimpi, e maka berubah perilakuna. Bacana usur tafsir Injil, tafsir Perjanjian Lama. Apakah itu yang dikatakan bertobat? Atau megati ka pe bertobat enda, jera enda, si maknai alu kata mindo maaf. Enggo salah kal kubahan bagenda, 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 e maka maafkenndu kal aku. Maafkenndu kal aku. E maka kenca maafkenndu kal aku, nda kam lit banci ka anakta bage, anakta bage, da kam bage ka ia, lit salahna, lit salahna, e maka reh ia man banta orang tuana, "Mak, Pak, aku enggo bagenda, bagenda ndai kuban, e maka salah kal aku, Mak. Robah kal aku," nina. Enca salah aku, robah aku, e nina, rajin ia ngepel, rajin ia nuci piring. Rajin ia nuci piring, e maka kedun banna ka. Kedun banna ka. Apakah itu yang namanya bertobat? Apakah itu namanya jera? Perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, bage ka pe megati ka kita ngataken bahwa bertobat itu adalah menyesal, menyesal. Lanai kal kuban bage. Lanai ndigan kal pe aku ngelakoken si bagenda ndai rupana. Perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, lit kata-kata nina bagenda, "Sorga akan dipenuhi oleh orang yang bertobat, tapi neraka akan dipenuhi oleh orang yang menyesal." Sorga akan dipenuhi oleh orang yang bertobat, tapi neraka akan dipenuhi oleh orang yang menyesal. Kai ertina enda? Menyesal, gua gelarna minta maaf, merubah perubahan tingkah laku ndai. Megati e hanya sementara dan akan berulang kembali. E maka, adi bage, pertobatan itu, kai kin si maksudken pertobatan si ikataken Johanes i jenda, jeralah? Enda ngataken man banta, berikanlah hati kita untuk Tuhan. Bereken pusuhta enda man Dibata. Bereken dirinta enda man Dibata. Bereken dirinta enda man Dibata. I bas erti kata, bereken dirinta man Dibata, si bere Dibata si erkuasa i bas kegeluhenta ndai, seh maka i bas pusuhta i je Dibata si erkuasa, e maka em si ngajari kita guna erbahan perbahanen, erbahan tindaken, i bas caranta rukur ras kai si debanna kerina i bas kegeluhenta si ibereken Dibata denga man banta. E maka, perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, ikataken ndai jenda, pesikap dingen pepinter dalan, dingen i bas pesikap dingen pepinter dalan, lit je piga-piga istilah si icidahkenna, kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit, dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si lubang-lubang iperata. Kai enda banci sitarik bas kegeluhenta? Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng ipekendit. Perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, tentuna kai si ikataken istilah si istilahken Nabi Jesaya enda, kelbung-kelbung arus itamburi, erkiteken dosa ndai, banci jadi begitu banyak lubang-lubang bas pusuhta, bas pusuh peratenta, si isina perlu iganti. Si isina perlu iganti. Salah sada cian. Salah sada cian, percian. Aku yakin ras percaya anak Bandung Barat sada pe la lit percian. Perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, engkai maka kataken kami percian? Sebab percian enda seh kal bahayana. Seh kal bahayana. Uga perbahayana kalak percian. Sekali jadi reh Dibata man dua kalak, kalak percian. Maka rehna Dibata man kalak enda ndai duana, sekalak kam ertoto. Mindo kai atendu si pindondu man Dibata, mis alokenndu. Tapi kam si ertoto, pindondu sada, man si la ertoto, bana dua. Jadi misalna kupindo aku si kalak percian ndai, je ka temanku sada percian, adi kupindo man Tuhan, "Tuhan, bereken man bangku dua mobil," berarti man temanku ndai empat. Man temanku ndai empat. E maka, adi bage, ise kam si ertoto, bage nina Dibata. Sada pe la nggit jadi si ertoto. Sabap aku ka ertoto, enda ka adatna buen. Oke, enda ka adatna buen, nina. Maka Dibata ngatakenca, "A, kam si ertoto," nina. E maka bingung si A ndai, "Kailah kutotoken e. Adi kupindo kari sen 1 juta, man anak e dua. Adi kupindo kari, gua gelarna, meriah ukur, ngono ke meriah ka ukurna dua kali." La tertahan nina, "Kai kapndu pindona? Kai kapndu pindona?" "Tuhan, pentangken mataku sada," nina. Engkai maka pentangken mataku sada nina, gelah anak e ndai dua matana pentang. E adi percian, e adi percian. E maka mungkin banci jadi ada yang mengisi lubang dalam hati kita si bage rupana. E maka tambusi, tambusi si e. Kita lanai percian, tapi kita bangga dan bersyukur ketika ada tetangga kita, ketika ada teman kita, ketika lit kade-kadenta si berhasil bas kegeluhen. Aku bage ngenca pertotonku bas doni enda pe. Pasu-pasu kerina perpulungen e, Tuhan. Pasu-pasu kerina, mbue-mbue ban ertana, kadena pe ula kurang. Kade-kadeku pe bage kutotoken, keluargaku pe bage kutotoken. Abangku datasenku, Tuhan, bayak ban ia ningku. Engkai maka bage? Adi bayak abangku datasenku, lit aku perlu banci, Bang. Ada kan bage ia. Adi ia pe mesera kang, seran kasa kita pe ma, perlu kita, Bang, ningen. Ia, berat, nina. Ada kan bage ka ia. Maka dalam arti kata si enda, em si gua gelarna, si tambusi. Si tambusi lubang-lubang si bage rupana. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus. Deleng, uruk-uruk. Kai kin enda deleng ras uruk-uruk? Deleng uruk-uruk. Banci jadi da kam bagenda kap enda, kita da kam persiapken diri bas Natal. Banci jadi kita keluarga-keluarga enggo berencana. Bas Natal e pagi bajuku enda kupake. Sepatuku enda. E maka kalungku enda. E maka lit bas kita baju Natal, mage kin ia. Lit bas kita sepatu Natal, lit bas kita topi Natal, lit bas kita kaos kaki Natal, tah kai sapu tangan Natal, tah kai deba. Dalam arti kata si e, e pagi kupake bas Natal. Dalam arti kata, gelah idah siah kal pagi bahwa lit bajuku, lit baju Natalku. Enda kam e, e kap uruk-uruk ndai, e kap deleng-deleng ndai. Kita ernatal labo guna mpeganjangken diri, tapi kita ernatal guna mpeganjangken Dibata. Guna mpeganjangken Dibata. E maka, perpulungen Tuhan Yesus Kristus, bas hal-hal si deban ka pe, dalan si meluk-eluk, dalan si meluk-eluk. Bas Natal e pagi reh aku kusikapken sada puisi. Sada puisi, seh pagi maka ning kalak mantap, mejile, hebat. Guna ndatken pijuin. Enggo kap mbengkok tujunte. Kita ernatal guna memuji, memberikan pujian kepada Tuhan, labo mencari pujian. Labo mencari pujian i bas kita ernatal e. Maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, mungkin begitu banyak hal-hal si lit i bas kegeluhenta, si banci sibabai, si banci sibabai dalam arti kata, kai si perlu aku bertobat? Bas kai nari si perlu aku jera? Contoh-contoh enggo isingetken, contoh-contoh enggo lit. Lit kepeken kelbung-kelbung, lit kepeken uruk, lit kepeken lubang-lubang, lit kepeken dalan si meluk-eluk. Si lit bas pusuh peratenku enda kerinana. Si lit bas pusuh peratenku enda kerinana. E maka, elah aku jera bas si e nari. Elah aku jera bas si e nari. E maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, jangan biarkan apapun yang ada di dunia ini menghalangi Anda untuk mendapatkan keselamatan yang dari Tuhan. Jangan biarkan. Adi lit temanta, sesamanta, si erkiteken teh kai gia, si erbahanca pusuhta la bersih, si erbahanca pusuhta la bersih, kataken man dirinta, Bukan enda penghalang aku untuk ndatken keselamaten bas Dibata nari. Ola kari bagi kade-kade kami, lang anak Bandung enda lo kualit bage magi kin ia. Kade-kade kami bagenda nina. Ma, ningku. Ersada min arihndu ras mama tengah ah? Ih, lo tertahan e, nang, nina. Lo tertahan e, nina. Engkai maka la tertahan? Iya, bagenda, bagenda, gedang ceritana bage kin ia. E maka terakhir ningku ngatakenca bagenda, "Ma, bicara mama tengah ah pagi idilo Dibata ku surga ia. E maka kam uga nge," ningku, "kam uga nge," ningku. "Rehna mama ndai, adi surga mama tengahndu ah, aku la nggit ku surga," nina. "Adi surga mama tengahndu ah, aku la nggit ku surga," nina. "Ia saja je," nina. Kami, kadang-kadang pusuh tenda, kadang-kadang pusuh tenda. Perjentiken e la dung bas doni enda, dunia akhirat pun kita tunggu di sana. Dah mage ka ia. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, em si man lurusenken, em si man pepinteren, em si man tambusen, em si man agun bas kegeluhenta nari. E maka bas minggu Advent si peduaken enda, bertobatlah. La kuban megang kal, sabap nembeh kertendu mage kin ia. Bertobatlah. Jeralah. Kai si man pertobaten, kai si man jeran, la kueteh kai si lit i bas kam. Tapi aku yakin dan percaya, itehndu kai si man pekenan bas dirindu sekalak-sekalak. Dibata si masu-masu kita ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo seh man kami, malem kal ate kami i bas keleng atendu, maka nindu kerina pagi kami ngidah keselamaten si rehna bas Dibata nari. Kami pe tedeh ate kami, Tuhan, malem ate kami, guna ngidah, guna ndatken, guna ngenanami keselamaten si enggo isikapkenndu e. E maka pepegegehi kami, Tuhan, gelah banci ipesikap kami diri kami, gelah banci ipepinter kami dalanna. Keselamaten e ku bas kegeluhen kami. Babai kami, Bapa, guna banci jadi anak-anakndu si ngasup menolak kerina perbahanen-perbahanen si la ngena atendu. Pengasup kami, Tuhan, babai diri kami, guna banci jadi pribadi-pribadi si menyenangken hati Tuhan, baik bas kegeluhen kami, pendahin kami, hubungen kami sada ras si debanna. Ajari kami, pegegehi kami, Bapa, i bas Kristus Yesus. Amin. Asa bancina ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Ersikap kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, nina kata Dibata man banta, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Erpalas ku bas kata enda, siendesken persembahenta, janah sipenangkih ende-enden pujinta 343 Kitab Ende-endenta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam mekap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Si pesikap ukurta, ertoto kita i bas doa syafaat bage pe ras doa persembahenta. Ibere kesempaten man banta guna ertoto secara pribadi, mari sibenaken. Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, malem ate kami. Enggo ka sada minggu kegeluhen kami lit i bas pasu-pasuNdu saja. Dingen i bas paksa enda Bapa, kami reh mungkuk ku adep-adepenNdu, guna tole ngataken bujur, guna tole ngendesken diri kami, gelah banci Bapa, tetap kami lit i bas penjayamen Tuhan, seh maka malem ate kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, enggo erbage-bage aktivitas si lakoken kami i bas wari-wari si berekenNdu. Bapa si ni Surga, tek kami pasu-pasuNdu, tek kami ngena ateNdu. E maka Bapa, ergegehna, reh semangatna ka kami bas ndalani wari-wari bas wari-wari si reh enda. I bas si e Tuhan, enda kami ras-ras kami ertoto man baNdu, pasu-pasu kami kerina. Bereken gegeh, bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen. Pasu-pasu jabu kami sekalak-sekalak. Bere Bapa maka banci malem ate kami, bahagia kami nggeluh i bas jabu kami. Anak-anak kami Bapa, i bas pasu-pasuNdu, meteh mehuli kerina. Beluh ia rukur, dingen ietehna kai si ngena ateNdu si lakokenna. Bapa, bage ka pe tetap kami erpengendes, maka i bas kami ndalani wari-wari kami, Kam tetap Dibata ncidahken keleng ateNdu, maka kerina keperlun-keperlun geluh kami pe, enda pe tersedia kerina Bapa, sebab keleng ateNdu em si nemani kami, si masu-masu kami. Bapa si ni Surga, ngataken bujur pe kami i bas pasu-pasuNdu, banci ka kami ngendesken sada persembahen bas paksa si kentisik enda. I bas si e pasu-pasu persembahen kami. Bahan dage maka persembahen enda erguna, berdampak guna pertumbuhen gerejaNdu. Bage ka pe Tuhan, si tading bas kami pe, i bas pasu-pasuNdu, malem ate kami, erguna ku bas kegeluhen kami, erpaguhna kiniteken kami, reh ngasupna kami ndarami si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto bas rencana-rencana kegiatan-kegiatan gerejaNdu. Terkhusus lebe Bapa i bas ibadah Minggu kami wari enda. I bas pasu-pasundu malem ate kami, maka pasu-pasu kami kerina anakndu si beribadah. Bage pe pasu-pasu kerina anakndu si ikut ipakekenndu i bas ngelakoken ibadah i bas Advent si peduaken enda. Bahan dage Bapa maka banci malem ate kami kerina. Bage ka pe anak-anakndu si ersikap guna ibadah kami minggu si reh. I bas keleng atendu Bapa, la lit kai pe si kurang, tapi ibadah si lakoken kami bas Advent si peteluken enda pe sikap ngena atendu, terpuji gelarndu, malem ate kami kerina. Bapa, i bas rencana-rencana gerejandu, terkhusus i bas perayaan-perayaan Natal tep-tep sektor, sektor si enggo ngerayaken Natal i bas pasu-pasundu malem atena kerina, idahna kai si ngena atendu, dingen ietehna kai si harus ilakokenna i bas ia enggo ngerayaken Natal. Bage ka pe sektor, bage pe kategorial si lenga merayaken Natal bas persiapen-persiapenna kerina Bapa. Meriah ukurna, seh maka kerina sikap dingen perayaan Natal jadi sada puji-pujin ras kemulian nandangi gelarndu si badia saja. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto bas rencana gerejandu erbahan kebaktin i bas tanggal 26 Desember janah i je ilakoken peridin kitik. I bas pasu-pasundu enda pe banci erdalan alu mehuli dingen terpuji gelarndu. Bapa si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda ras-ras kami ertoto, nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Anesa Bukit. I ja Tuhan, kekelengen kami enda enggo ngadap man bandu. E maka bas si e, pasu-pasundu kerina keluarga si tading, berekenndu gegeh, berekenndu pengapul, dingen bahan dage maka banci kekelengen kami enda keluarga si tading, i bas keleng atendu pe idahna kiniulin Tuhan gia i bas kecedan ate. Perpulungenndu Bandung Timur pe bere kengasupen guna banci hadir jadi pengapul nandangi keluarga enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina anak-anakndu si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur, bage ka pe kerina anak-anakndu perpulungen jabu-jabu si enggo ngendesken persembahen-persembahen i bas kolekte, i bas kebaktin-kebaktin si lakokenna. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasundu malem ate kerina anak-anakndu, ertambah-tambah pasu-pasundu nemani kegeluhenna, dingen malem pe atena sebab Kam kap Dibata si ngidah kiniulin pusuh peraten si icidahkenna arah persembahen enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto. Pasu-pasu Tuhan, kekelengen kami si berulang tahun, bage pe si berulang tahun perjabun. Keluarga Bapa Roy Manurung, i bas pertambahen usia perjabunna, malem atena, sebab Kam Dibata hadir i bas jabu, bas keluarga. Bage pe kekelengen kami, Bapa Chloe Pandia, Bapa Yansen Sitepu, Bapa Nanda Manihuruk, Enge Kezia Beru Surbakti, Felix Clemens Tabarus, Bapa Kezia Sembiring, Nora Nande Namo Ginting Beru Sinulingga, bage ka pe Bapa Joshua Sembiring. I bas pertambahen umur kekelengen kami enda kerina, malem atena Tuhan, sebab Kam Dibata si ndurdurken tanNdu si melias, si nambahken man bana erbage-bage si mehuli, si nambahken man bana pasu-pasu rejeki, si nambahken man bana pasu-pasu i bas kesehaten ras kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu, i bas kami erpengendes ras ernalem man baNdu, Tuhan dage tetap si nemani kegeluhen kami. Alemi kami bas dosa kami, Bapa, sebab enda kami anak-anakNdu reh ku Kam, i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari asa bancina ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan pedas me reh, uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehenNa. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja Dame, janah ulu pengarapen. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda. Dingen geluhku kegeluhenku i bas kebujuren Tuhan. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta 381, Sura-sura Yesus Bangku. Yesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati, jaga sungkun e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Ertoto kita si belasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen. Dibata engkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. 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 Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin Minggunta enggo erdalan alu mehuli, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina.